אמת אליהו הנביא לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא והשיב לבבות לבבות על בנים ולבנים על אבותם והשיב לבבות לבבות על בנים ולבנים על אבותם. כן, מה סבא עושה? אלן ולאבותינו מזמן טוב ומזל טוב וחל אלינו שיש להם המעשה באים לקראתנו לשלום חסוכים כל חטא ופשע תביא את היין של סבא נוקעים מכל אבון ושמע ברשם מדובקים תלמוד או עומסים טובים חנונים וחומה בינה ודעת מתחת שמנו לא מססון בשמחה ולא תעלה כי נתן אלה בעינם ולא קנאת האדם תעלה לבנו מלכין ואין נמצא בחר וחבת לך בכל מעשה ידינו ובכל העת ולנו ולעמך בית ישראל עצה טובה מחשבה טובה אמיץ וברך וגדול קיים עצתו כדבר שנאמר ייתן לך חילוב ולך וכל עצתך ימלא ונאמר תגזור לנו ויקום לך ועדך נגעו וכל העת עלינו ועליך בית ישראל עצה שנה טובה מחשבה שנה טובה עד בדל וגדל ערפו אותו כדבר נאמר לא יפרצו דגים מן מחשבת עמים ונאמר